Oh. Okay, sige. Game. Game. USB for connection for laptop. Malaking manual instructions. Manual Chinese guys, kaya Chinese yun, kaya ano, tapon na natin. Ay, ito pala yung manual guys. Ito yung main manual. Then ito yung test kanina. Then by the way, ito pala yung saksakan. Plug for printer. Then yung mga ink. Mga ink. Ayan. Ito yung ibang color. Itong black and hindi ko alam itong isa. Then ito na yung mismong printer. Palabasan natin guys. Ito na yung pagbuhat guys. Baka siyang matagilid. Baka mabaksak. Smooth transaction. Ito yung box ng laki. Pasahan sa ating assistant. Ito na yung mismong printer. Ayan, kaya tanggalin ng ating assistant. Yun na nga po, bumuhol na. Montage muna, montage. Ito ba? Gimbal eh. Wow. 6 yan. Accurate yung color niyan. Pang photo paper talaga. Panot lang eh, no? Montage. Ay, pwedeng wifi. Ayun o. Ngayon, isa pa. Ito. Ito, lagay mo. Yung dapat kita. Ito yung bata eh. Speaker yan, yun lang. Akala niya lang. Tapos.
yung wire. Swabe. Siyempre, kailangan natin ng laptop. Uy, yung sagot. Kuya, A4. Natin laptop. May USB. Then, pwede rin siyang may wifi. May wifi mo. Yan. Kaya kailangan natin ng papel. A4 or long. Pwede dyan. For sure. Post mo muna pa. Slow. Ayan. Then yung laptop. Then ito. Dito. Ayan natin. Then, yan. Accept. Pabilisin mo na lang ito pa. Yan mo, full speed mo. Then, select. Yan. Check the I have finished the filling ink. Check. Okay na yan. Tapos na. Then, download din the printer driver of the Epson L8050. And installing driver. Tagal yun. Remontage. Ay, pwedeng wifi. Ayan. Lalabas dyan is print test page. Ayan. Print test page. Ayan. Then, buksan lang natin to. Ayan. Buksan lang natin to. Ayan. Bali, kakantuin nyo lang siya. Pag may tumunog, ayan. Okay na. Then, press this print test page. Ang lapit mo ba? Printin nyo lang yan. Then, ayan. Mag-test na siya. Mahugay yung lamesa eh. Ayan. Yun. Ayan yung quality ng ano niya. Ganda. Diba? Congratulations, you have a finished setting, set up your printer. certificate. Ganda oh. Wow. Then, finish. Finish. Next natin. Then, yan. Huwag nyo papatayin yung printer, guys. Oh, ganda. Ganda, okay ko. Bilis na. Ano sa kasi up. Yan, wait natin. Dahil mo yung app, Sarah. Dahil mo yung app para matest din natin. I agree. Ayan. Print nyo lang I agree. Then next. Then press the start button. Ayan, updating na siya, guys. Ate Rodon, tawagin mo. Ano app? Epson. Kisap-kisap yun. Bigyan ka naman.
Ayan. Accept. Pabilisin mo na lang ito pa. Yan mo, full speed mo. Ayan. Select. Ayan. Check the I have finished the filling ink. Check. Okay na yan. Tapos na. Then, downloading the printer driver of the Epson L8050. And installing driver. Tuloy yun. Control. Ayun, okay na siya. Accept. Register. Yan, bahala na kayo kung gusto nyo mag-register or what. Pero, skip na natin yan muna. Finish na natin. Okay. Then, by the way, may smart device pala siya. Ay, app. Ayan, pwede nyo gamitin via Wi-Fi. So, yan. So, select nyo yung printer na gusto nyo. Yan. Sa search na yan. Wala. Ito ko lang. Yan. Try tayo mag-print ng A4. Kasi ito yung picture, guys. Yan. Ayan din dito. This is A4. A4 na papel. Ayan. Then, pantay nyo lang dyan. Ayan. And, ayun. Then, try natin i-print. Try natin i-print dyan. Print. Ayan. Then, itama nyo lang yung inyong kung ano nga ba yung ano nyo. Size ng papel. More setting. Paper size. A4. Yung A4. Itong A4. Ayan. Wait lang natin siya. Ayan. Print. Then, print. Ayan. Print na siya. Ayan, nag-print na siya. Yun. Small transaction. Ayan, napakaganda ng kanyang print quality, guys. Napakalinaw. Color. Diba? Sigbin. Ito yung Sigbin, guys. Sigbin.